Go. Uy, sino kagani? Anong introduce ng kanta ba? Si Gato? Si Miss L. Si Miss L, manggura to. Miss L? Uy, ako una. Sit na mina. Ako una. Ay, kilala naman dun, no? Guru. Uy, Miss L, bisan mo ako nakakilya sa imo, ha? So, I would like to say thank you sa pag-introduce sa Wonderful music. Oo, sulti niya. Oo, sulti. Oy, balik. At in, life kaya ang love like you. I love it. Very No. Dili. You're so rude. Oy, naka-addict na sila sa kanta. Oh, maka-addict 1,000 times na gana. Kung sa kasi mana, 1,000 times na, more than 1,000 times. Pwede nga. Dili. Kaya ba kami dyan, Okay na. Because there's something. Dungan na. Okay na, go. Okay na? Dungan. Thank you, Miss L. Thank you, Miss L. Go. 1, 2, 3, go. Miss L. Peeler.